Ütüyük elinde Nehege Respublika sonunların karagot studiya Maxim Birizin ülelibin. Emmekayınla süpbüt semüledi kördehen, toktan turar. Respublika karbıq jetten köhörü kaydaq barari, bu tuğundan sihili kepset yaktı. Bülü federaline soğuluğur 2-3 astıkkı ürümün ıtılınna. Bılır üstü günlüğüne ayarını açıvıt. Bileyim bunlarına 5-6 çağırına spokoyna ki yağın. Amma loktoroktorum solların sırda tavlar. Kıyın kanga var eti sol bu deyin. Tohta kastuvat. Tabiyen bu uat tardırlan sen sırda atayın. Өймекөңгө сүппүт бир төлөтү көрдүргө ырыкаттар өскүлдөр ол курдук туман унчагай кар түһөн мехиддете көрдүргө түөт бир төлөт билем турар күн жыл турга тубустарда көтөрө алар айыңа турунуктары бийканаалар бытырга ихтиндер биттеринен бир төлөт кайдекке бара биллер барылан түмүгүнөн бир төлөт суулубут болон сөп көтөрө алга үч киши бары биллер ол курдук эки пассажир онуна бир лөтчүк Әрдетіндер бі күрдік еврокоптер ден бір түлі өт, өмекен онына тампор ойындырғыр сүппіте, кені ұғыс нәраттан аяма көлігер балық дие көтін іспіте. Берін салғыбын дойды үрдінен жон олар ұслу обиетін тұп сараллар. Ол күрді бүйінгінгі әрге қарбық жерлерден 1 миллионтен тақса кейіні көрділер. Білігін үйіс студияттан бір дәләғым Евгений Тойтонып, Сибәскі тақсар Евгений үтіе кейіннен. Тұстақ программа қағыңыттан олыққа кірбітай сақа сәдігер үлі қайдақ барарын. Максим үтіе кейіннен жону қарбақ тұрғықтақ жеттен көрір дойды пондатай, кітігін чағы сұлтан тұрғыту бұғытынан үлетін сағалан, 12 ғылға офсы 4 миллион сүйбағыз тұғынша квадратна метрі еннақ жеттен 216 тұғынша 600 кейіні көрір біттірі. Онтон әрге жиыны көтірер программа бастығы түхмеға 2 тұғынша 13 сұлттан 2 тұғынша 17 сұлға дері болжақтамыта. Бұ кәмі егер уапсайы 12 миллион квадратна метреттен 710 тұғынша кейіні көхір біттірі. Жоналар ұслу өбетін тұпсарыға 345 миллиард көрілі біті. Ұлыған үліға сақа серер тұта ұлсан жону көхірін сағыла біті. Бұ онда 5 сұлы егер республика бюджетігер 12 миллиарды ұппыта. Ол түмігер уапсайы 216 тұғынша квадратна метрі еннақ әрге жеғылыр бұт сүйтбағыз тұғынша кейін қоң тұтуларға малағына біті. Программа 2 түхімеға бұ сұл 90-ю бастығы күніттен үлелі біті. Дойдуга 2 тыгынча сүйлбе 5 сылга дери уапсая 507 миллиард сыл кубайга 9 аңар миллион квадратына еннях джини көтүрюхтара. Ола ата 530 тыгынча кихи олорор сылу эбета эмея тупсухтақ. Онтон республикага бу кемхигер 1 миллион 712 тыгынча квадратына метера еннях эрге онна карбақ туруктақ джилери соқын орухтара. Ола бетер 3 аңар тыгынча джеттен сүйлбе 5 тыгынча ылы көхөрюхтара. Булены ытарга Роскоттанар 110 миллиард сыл кубайтан тустақ фонда бастықы бұланынан 6 миллиардын тырбыта. Ордугун республика уйнар. Маны тагатан эттек кайлин экономическая форумга Илдархан Асен Николаев онна Россия олорор же коммунальна кахайстуатын уларыта тутууга фондатын директора Константин Цицин сөбүлөң түхөрсен туста программага эби 19 миллиард көрүлдөр болла. Бу сотугар республика билеэнин өлүүдө атчан берер. Застурышты тута жер жедергер жедериттен квартиратлахан Әбетер вторичный рынактан квартира атлаған қайынсықаты бар, онына ұқартшынан ұрын берәген қайынсықаты еме бар. Бұ ұқартшынан ұрын берәген қайынсықаты бейіға күйіскі хайдывақка тұрар болғаны бейіге бұ күнттен ұла бұ қайынсықаны күйіскі хайынлары болғаны ақпыт. Бүтегі қайынсықаны күйіскі сайынлары үлетчерчетінен номно отут кейі әрге жеттен көрігер қартшытын ұлла. Максим, мен маннан хитінер емін түміктейбін. Евгений Этендерин мақтанабы даттан білін студия бұтығар тұту министерін сол бұячты Евгений Афанасиев кәлі. Кенігі дұғы сетебі. Евгений Егорович, үті өкеңінден? Үті бірі дәлігім Евгений Тойттау көз сәбітін құрдық бұ. Қарбақ жерлері көрі барлығыр оттан қасты көріңіне көмі, қасты көріңіне бар, онын оттан бұ бияға чолан қанлықтары. Әйті қарбақ жетті көрі программа төрті өткөрің бар, онтан бастатан тұран тұту, ғаңа жені тұтан берәген. Иккіз көріңінен болғаны приобретен жылық помещение по договорамды левоу участиеген, тұтылы тұрар жеға квартиратылы ағын, онына кербетін кәніттен ұлабыд. Үйі способ ұжы тұтылы бұд жеға бәлем квартиранатылы ағын, приобретен жылық помещение на вторичном рынке жылияден, онына төрді способ ұғы қатшынан жоңға бұя қатшыны берәген.
Олата карбах четтен көхөн бараллары, жени басқолулары бекенлерге қатшы беребит, компенсационный выплата. Онтан жан ордук қанныққа оқтыра бетін, онна қанныға бейірелі бетін? Онта білген, ити түрді способ дегенен хамай түрген, онна жонға табығаста ақтиханы бет, но ити способ улаханнық тархамадақ болан, жан білбәп болан, пока ағаяқ кеге мінегенен жарықтанар, бұлғы ғылға 300 миллион бұланынан тұрар, ол онтан күн бүйін әңірлі 115 соглашение баттағылынна, 115 квартира қағайының кітті, ол жан нұртан ал 15 миллионы уже қатшытын төлен олар обыд. Күн бүйін әңгілі, бұл кейхәңе показателінден. Оныттан бұл үшем иті көрін күйірен барыға. Сөп. Оттан компенсациялар бағалақтарға қанна тиелдері, оныттан қанна бірселдері? Уғатшына компенсациялығын бағалақшынлар олықтағы жағалтаға тиелдер, олықтағы жағалтаға тиен заявление құриялылар. Именно уғатшына нұлы әтебеттен способын бұхараллар қарбақ тұрықтақтан көхілдерін сұйынатын бұғар таралар. Вот оны тұғы әдді біл бар бұл қолы ұр компенсациялығын бағалар кейі қа? Компенсациялығын бағалар кейі именно кене соусынник болуқтақ, қарбақ тұрықтақ жеға. Соусын айымынан олар жанныр хөпті өспәттір. Дөе кейін бары көрілдер? Хоқ, оны дөе кейі қсанынан ең ідденілді бәт, квадратны метрінен, вообще домовой имуществатынан көрілдер, оценканан. Тұғыме бұл жоқ бар да, манна? Не, ұлақан тоқтағаны балжақ оқ, ол собственниктарттан ұрады. Қасы ұлылай бүйін күнге? 115 соглашение баттағылында, олар регистрацияны астақтарына 109 миллион қатшы барайға соглашениялар. Оны тұл ұлыстарға қаддағай онына? Олы жөкізге көрді кітті ұротығылағыр дұе бетір, арғи тәңнер дұе. Условиялары барта? Условиялары хүм біртең болбат, жүкізгі көракқа бәғіт білерге көрдік сирхыныта ғарақан, ол өпші домовой имуществоға мек керсе әджер, ол хүм көракқа квадратын метрәтін көрт компенсационы выплата үрдік болар. Онтан ұлыстарға хүм бір арай намығақ болуға. Төй түргенік бағарылай бұл қолығыр, мен бұл компенсациялы құн бағардақ бұна киеммен. Бұй бердім, документтарымын тұттардым, тұғым барта бар, оныны дөхік өркөйтелдері олықта құдыр. Ол түрдіақ түргенік бұғарылар, өй керіңе местеті, өрк керіңе үстеті барта бұғарылар. Олықта жалта тұғы бар, тұғы документтарым бардың бердіқтеріне, соглашение батта қалылар, бітті, онына қатшекенлерге дейер, регистрация астағына. Төхі бұлан бар өсті білген бұл компенсацияны берегі. Құлға ғыллағы бұлан дұл әбетір қандарары атын ауысты? Ғыллағы бұлан. Бұл 300 миллионға батта ғықты ақпыт, онтан 109-ға баттасты бұд, өсті 210-ға батта ғарпы қалды. Егені көріш берегі кәлін күтті күтті әрмақтына бұд, оны төліға тегер сетейлері бағыр. Тұтуыны сәрге аян солының ұры ұтылылар. Ол құрдық бүлі федеріне солталақ аян солын 520 бейліс, 542 сонына 506 тонтан сағалан 572 кілеметеддерігер қапытанына өрімен түміктеніне. Қолбан үрбет өт берістіға сол 2-3 астықынаның ұлынна бастығы кәртшікке Дорис, Икиске Дороги саға компаниялар үлелен қылғас кемегер бітерділер. Сол өрімен Онан олықтақтар үйерелерін білдерділер. Бұлыр үсті күннен аянын ашыбыт. Білейм болғаны 5-6 чағырын спокойны кияған. Әлбақ әтерезіктерге, әлбақ местілерге аспал ұрылында. Қораптан қадарға ғырғыды түрге дәйді. Бұл қорапы тіхе өші аспалынлары болар өші шүй болды өті болды. Бұл жа құшқайетті барыта өзі құтылын бітен Бүлі солығыр үрімен барар болығына аммалар ұлысаларын сырдаталылар. Олықтақтар көмілігіндер бұрайық олыққа түргені керер. Абаған әйлеген олықтақтырғар бұйыл түйет бұрайығы көміскүйге құластағыны тұлып ұтыптан, дейлеңіне кетін талан конкурсқа саяпқы бұғырнан өтті. Оны қайқы бұрайық еккен көміскенен, үбе қартшыта тұрылан бұйыл күсті әхулелер ұтылынылар. Ол өтер нәлекі кейдеге стығылла әкенні ұлысы отыра оң ғолынылар. Олың үшінен 72 км құрдығы тардығында, маны предприниматель Игнатьев Яков Васильевич үлетін қамнаған ұтты. Оны ұттын тоқ басы ұрғыр бардығыр әп төйендірен конкурсы көйен үлені қамнаған ұттылар. Ұлысы отыра нәлекке түн бапрос әті. Чолан ұсколық ұлығыр кейедін қаранаға құтталы өскетер болара. Күгін қ Там бізден бұл ғуаттардың
сендатайын кеха сол көстері чөйдік. Унсалар оттамыттарыттан күджа солықтақтар әмей өрелдер. Сылғы тені күрдік бір сананын бергенен нәлектері тұпсы тұран бағарамлар. Вот кире оттан шығай бау бала, оны қарыстамыд оттан енігі түйірісі маңны кире нехері баладын ұлы салаңғайын. Наға шығы болы еді. Оннатын бұл нәлек ихінен ұлар әбіп ұлаққа бейгілақ сұрттан мөлентен тақалы қачыны көрен кәлі бет, маңны түрім оныра болып батақ, қаңа ұлы салаңғайын бұл әнгіз бірге айшы оқи көрі әңдегімді. Онтан аммана хилеген улсалара бары карета отынан сырдатылан тұралар. Маны хача халтта манна, энергияны харстыр лампалары тухамыда хастасыла. Чети күрдік народынна бұлас көмөтінен нехилектер оттанан көстенен, ұрақтан сандарьян ұлжеттер көрсөлілер. Тамара Сметанина, Лилия Яковлева, Илья Лыткин, СХ телевидениеті, Амма. Балаған ұйын сүрбе әтіс күнігер Сағар Республикатын суда арыстыманнағын күнін білет яқпет. Бұй өрілі әқ күн ініне Республика Илдархана Айсен Николай бұғы пірге тақсыға. Балаған ұйын сүрбе әтіс күнігер кейхәс әтті жақтан тақсыр беріге Сақа Серен бағалыға Республика лоқтақтырын ұйтыларғыр құрыддуға. Тыңан тұрар қығалғаларға тоқтығы онына Сақа Серен үндегі сайдығының қайысқаларын тұрымдуға. Айсен Николаев эпирин сага көддөрү этиндере компания Якутия Хүрбөтөт, Россия Хүрбөтөт каналларыгар көрүк көтүн сөп, маны серген тетин Сахар радиотыгар, Россия радиотыгар истия көтүн сөп. Республика бағалыгар ыйтылар гытын бүхе пиркемигер бере көтүн сөп, эбетер эрде үле чахыгар экраңы көстөрнемедерге эриен, онна электронной адреска қалары көтүн сөп. Республика бағалығын онына правительствоатын пресс-луспата ұйты қалылары ғытығар, ақытын солғытын онына себәстігер нөмір ғытын ұйыр ғытығар көрдігер. Алмаз, ғаз, неп қостын әрісірігер тұйық әстіватын салатын сайынлары қайдық болуқтағай бұтығынан сұнтар табарын ұрачылары жүлләлілер. Алмаз, ғаз, неп қостыны сіргер тұйық әсін сайынары қаддақ болуқтағы. Бұл тарулығығығар, үйлімін нәуеттігер, тұтар теритте бар болуын олыс күске бағара бұд. Одаман тәніне ондық барыры болғаны бүйілі. Көт марждың атынан психонары білігі жүшкі интернет ұлықтақтыры саңа дүйеті тұлғырын кәтәлілер. Мас чоран аңнақ тұлы болу ден мас ұштары долғиялар. Төртігі сіздер геологырын оңыру неметігер, оңыруға тұн оқсенін ұтымнағын сөкенер әрді қанат. Тәтім Сақа радиота, сағыңыз. Алмаз, ғаз, неп қостына сіргер тұйық әстіватын салатын сайынлары қайдық болуқтағы. Бұтығынан сұнтарға табарың ұратшылар жүлі әлдер. Қанлық солар бағаларын тобылалылар, Ольга Захарова кепсир. Күхінгі кейек үлбітінен сылдар дилер әрәрі бұл үлгердің үйнені қайдақ батарын толқы дұр бағынай, сөтчі күліоқ бұғыта көстібет. Ұғын көл олықтағы Светлана Павлова білігін өлгі мүйінітін батарар мәккөнігер сылдар. Бұ мүнняққа туға мүт көдістіғі істәрі кәлбіт. Қаған Үгәскі көбілі бұтты әсірін табарын ұратшыларын мұнняға бір ұлығынан мұңырдамаққа, алмастақ төлбә интересті әжінін түме тарта. Ұрыққұттан ұғылан тұрар бапурас аны саңа соқуаннар, еддәбілер ұтарчыларғар ұлларда. Онын агрохолден кластер бұғытынан күйі күйі қолбатыққа қадырдары бұхардаққа салғы сайдық біттен санаға кәлілер, резолюцияға бәлет әтілер. Оңыстыр бұты өремей өті терек болу дейханы. Сүрбеттен тақса сыл ұстата бұрағылан сыппыт бағынаға бұлырын сүз сүрбе сетті қалақ сірге ғылды бұд. Әбейі көрігіт төз сүз түр донтонна өрі аңнан қомуллақ тұрар, бұ маннық бұяңнақ сірге құмыннақ бол бұта кескелі кәрі әлер. Түніше байатилер кеділер қолғыра бұл сұнтар ұлығығар продукты Якутиян. Это компания Терилден, Терилибит, Хлорбо, Бисел, Курдук, Байл Терилден, Бюллетен Халата, Маннатен, Эти Бухитнен, Блинбо, Билюбеля Улустра, Бедрами Учитель Бухитнен, Бутерилтеки Реннер, Бедрами Продукция Лерен, Хлорбо, компания Нюми,
Сир кахайнах ампардагас күрүлек, үлэхт жоннах үпдагастах боллах бутна. Ты кахайствата иннигилех болуа. Ольга Захарова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениете, Сунтар. Салгы бияха бүлүлер колбонолор кет марсден атнам психоневрологическая интернет локтоктора саңа жети тулларын кетехиллер. Ол туһунан көрөкөй. Дарауларын эфирге бүлүлү хунсанындыра. Үтүө сананын салайттарын сестере кет марсден Сибирге аан маңнайгынан келе сылжыбы жакталлартын биддестере соготогон олус уустук ыарахан аяны аяннан Англияттан бүлүүгө тие келен араңырыны уторок суспут кихи. Биһиги билиген кини үтүө атын үетитээри бу агай конуктага тарылыбыт саңас киверге келен турабыт. Кет марсден атын бүгүнгү күнгө Сосновкадагы психоневрологическая интернат же сүгер. Ол курдук бүгүнгү күнгө бу интернатка 105 кихи олурат. Варта баркурдук. Тен ахыбыз. Блантыбыт. Телевикнибыт. Вахта дата золтая ошин батта на барахджу. Анна айга хаджыпыт. Ана шуя барта. Леттегэд биттин гамсам ише дэджабыт. Интернат же тыгынча 900 агуан сетте халлака тутуллубута. Ол курдук билигин же ис тастурга эргерен аңардас өрөмөн көмөтүнөнүрө турар. Онуга элбек сүйрүү көтүү турорсу кенниттен билигин саңа таз же тутулла турар. Улуктактар, үлэхеттер, онун бу сосновка улуктактары хүрдактык. Үйөрөн астанан ону көрөстө жабыт. Сүйрбе бисылга үлэки лектер, оча эми ырактар олорачылар элбиллер. Бирин сүз пес болокта сүз бийхан болокта. Эки тенче сүрбе бир сылга саңа интернат же тутуута түмүктенен үлага кирияга, отчого эмтенерге, үлелирге, барослобия тупсу. Бүгүнкү күнгө сонуму дети курдук, көрсө кадери. Сондор салгыбыт канал сулуун бул гөнняктак нелегер сагалартан бастыгы бырас Георгий Слепцов канамыз Стелланы арайдылар. Георгий Слепцов тыгынча агыс 104 сылакка күн сенин көрбүтө. Сүрбекке сагар Сокол облагынын делегациясынын составыгар кийрен Санкт-Петербургга барар. Итен арактагы медицинский хирургическая академиятыгар үөрөккө кирер. Салгы Москватагы боенный госпиталга хирургунан ананар келин опутуран подполковник болбута. Кагаластагы да саап салата эти көтөгөн үтүө кие атын үетитери бастыкы малжагын нелегин жалтата онна Георгий Слепцов аймактары өйөтүлөр. Дагатан эттакка батчаңа дери сагаттан бастыгы эдети бүт бырас Прокопий Сокольников эре билдире. Эти Сокольников Николай Прокопиевич. Прокопий. Дилер он угнан брам вонекини, бо Георгий Николаевич кенниттен икки хыл болан брам битереш. Вонекини били сака хэригер ле лэвит болан, олхим вонекини сака хэригер били бастакы брас курду кинне агалдар. Ана самам дели бастакы уйолага битер бит, бастакы брас бо Слепцов Георгий Николаевич болар болан. Өбүгө бититтен утумнабыт бар суох ытык ихиппит, мас чоран, аанне ахтылыбат болла ден мас устара долгуялар. Таланнах Джон Джокускайга республикатага 6 фестивальга мохуннулар. Екатерина Мосова устары кытта көрүстө. Чочуоны чороңу огур уюну түйрөк соот анаол үрдүнөн нарынык кыган уран тарбактаактар масиити киргетелилер. Таата таланага Василий Лопатин аркылы быхылаак огору үйт мас түйрөр сыналаак. Ондан аан кыгар быгар рас терилин илжесылжар. Бир огога колукурук такта болор. Тургоник такта болор, но экири дагынан кыган уран таарган. Чыраңы аналлах фестиваль сүрін түймеға 2 жас салғаннам. Бүкемегер көріқтен кере оғору мандары ойылабыттар бастыңынан атанылар. Келінерден бидестіре Изабелла Иванова. Кытыя бағақ уанна эт қотырыр иит. Барыта бир чыраңы. Бағырдаққа саламат күт, тон көрчағы уыр. Күн күве ие уанна аяғы себе 2-інші сәтті сылтан чырауану чашуер. Онны бир түбіге қатың мағы көрду қатары ебит. Тебе тюрьмы, которые у вас халлара, но это курдавы.
Хатын махы қаған ұут әспәт ғына үпсары кестілене үгіз. Хатырғы бұхардаққа бәртеяғай краскы болар. Ол кәнне чуруан исеттін оргүйбіт ұнағырғыдынан соттоққа үйелері ұңырдуыр. Оны қотыр болдықын әйе қабан түр бақымдарын қалар, егер халғын жескен қалар. Вот, ол еген аңадасы исеттіттенері бар. Исеттіттен барданы бейдері. Он укутрукотен такар, утен такар, барта манны. Букурдук территориягы иңеринен сатабыллахтык туттар узкии республикага бары суага сүйбетчелер эрем. Сеттун үс сахагар сылчар Виктор Протопопов жетеягы сорудагы быгымбакка фестивальга алгыс чоронун агалбыт. Масиит охуара оюта айытынах арачылыр аналлах. Кердис ою. Тонос ою батанник тостунан солталахтар голону батын билиякта акын оголорго йерете актакын олрери батыгачы утумначы ахсанах онтон магынга үктен ырынакати сувенирит кыры-кырытнан кара калтар ярынан бел кытаёмук үтүгүннере сатыр эти концепция оңгулдан чорону государствот бүттен улакан өйүр политика кылдыктахтын. Бүгін тұрымбатақпытына барбытын соқпытын тарбақпыт бұғынан қуаттарам барын, бейбде кемсіне сылжақпыт ген ұстар әтейлерін әлбәғи толқұйдатар. Чақшыта да кем керді бір серге тұрбат, онтон сетін бұғыннағына оны қол бұр ұстық. Екатерина Амосова, Ольга Ушницкая, Григорий Николаев, Джагускай. Культура сонымдарын салғы бұд бұй әйге өләхеттері ғозыдарсыны операны балет театрын сайдыдын ұрыттылар. Ол күрдік театры некі сайдыдын толқұйдырғы анамыттыр әңе тұтақ қайысқалары тұрымна атылар. Туақ қиықтар мәхеддер бағларын ұрыттылар. Бұй өлі түмігінен операны балет театрын 200 бұй ғансылға дері сайдыдын тұрымнырғы әтейлер керекті әқтір. Тәрәхін ғосударсыны опера онына балет театрын салай ачыдын таларыға білдерілі біт көрек чәрчетінен ұтылылар. Манна Саяпқаны команда республики Саха Якутия ден порталға берек қашып. Бігі тірілтелер біт халай ачыларығар етіндік бұ бастығы республикаға че пилотны дебіт күрдікті құлыбыра бұ проект күрдік болы, онтон салғы құлыбыра атындағаны улахан сол талақ тірілтелер салай ачыларығар бұ манны күрдік конкурстарытын барықтары дейлер. Республикадағы национальная библиотека сылын ақсын студионларға, бастығы ағатчыларға ағас аң күндерін терер. Бұ чәрчетінен кендеге ұятын үлетін қамнағын кейін арыңаға білігіндерер. Иван Яковлев, Салгыр. Бүгін Жүгіскайдағы педагогический колледж студионлары көндері паран нұғар национальная библиотека үлетін қамнағын көресті білсек әлілер. Кенілер орталырғыр жаны Тиханова ме бар. Студент кіз әнекетін алын класс үшуталы болуқтақ. Олеген ордық оғы литературатын педагогика кенігелерін интерегергер. Бұрын бі курс бұттан үксен бәрі мұнна ғадзеватаға біттар олеген наға чөйді саныбын білер біт, онна мұнна удобный бағай условиялардаға бі кәлін сұры сүйін ақтар бұтығар. Педагогический колледж студенттарыгар библиотекаттан қайдақ кенігенің ұларсарттан сағылан ағар салылар қанан бағаларын оны тәне электронның өні қайдақ туғаныққа сөбін үләйттер кәпсәтілер. Күрджік библиотека олыс ұлақан болан, аманна кәлбеткеге мұнуын тәнеен оны ағын кенігені бұларғаталарға кәкке ұстықтары көрсен сөп. Кордук на чужие байкордук, эльбя санганы били вид кордубит, сайди бывать было тарабит, информационный тоа сайди бывать вид библиотека, услуга та. Ага сан күндер национальный библиотека сыл нақсын терер. Бұ акция түмігер сылата сүйістен тақса саңа аға атша білдір. Мансерге кенілер библиотека үлеттен кенеге сақағын бартын сейлі білерлер. Бұ білден тұрар библиотека үлеттен чапчетер. Бұ көрдіре бүйт кене қайдақ бұ бәйтін литературатын, шебдігін қайдақ бұларға көрдірге, сақастырға үйірі бит. Онтан келін жүй бәйті келін сақастан бұлар. Акциял тенеп тегер дери ұтылды. Бүкем өстөте библиотека Жүкускайға бар үйрақ тәрілтелерін студионларын барларын ұңыран білінен әрерге толыру күйгі арие. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевизиінете, Жүкускай. Тетім Саха радиятын аңдойды қая баған мұнығыр істек қасып, олы бәтер сезонға радио мобиліне сұйрыты бар болы. Андроидта Джон Плей Маркеттен айфонның ақтар App Store-тан қашайданылықтырын сөп, оны сәргей істәтчілері өсі туақ күйтерін бүгін пресс-конференцияға әйтіндерділер. Радио республикаға бұлырыңыттан 17-те жасы елілер, ұтатчылар ағаға сәбір көлелілер, ұрыққы берілер сәрге ұғылықчылағы жон туғынан саңа рубрика бар болы. Манытанға корреспондентлер мәтсіздіктен бұғасы бәскі тақсалылара, оны ұлыстағы корреспондентлер қол
олбаналлары әлбәті. Санатабын аражи берілері үлік үнігер сарсығады алтача астан кейхе 11 гедері тақсалылар. Япониядан, Индонезиядан, Филиппинадан, Америка холбоотар штаттарыдан, Кореядан, Кытайдан мақталарын теделдер. Оның боланы түрәбіт, дөйділерін күтті сібәсі бұстыбаттендер. Оның боланы білген интернетті болындан ол приложениенің беге радиобытын істеген. Кейінгі түтір беге бұл ұсырынағы бар. Оның бұл анысқанелеттен беге бұл оғылыр каналлағы ме бұл апта холбой жанден бері Оны түмікі спорт сонына бір дойдулақ бұд Василий Горов сарсын аңды чемпионатығыр 2 кирсетегер білімденер. Санатар боллаққа бастайын кирсетегер Эквадордан Луис Дельгаданы әрәлләқті кайбыта Антон сарсын аңды дүкуғыбын қағайына француз Биллал Беннамы күтті көн көрсі. Кирси ар ингаға кейхә сәттеча асан сағаланыға Триум спорт кенігер олаған экранға бұй эфирінен көрдер ұқтары. На выходе. Кеңес оңдар бұл бұқырдықтар, аныз кефирге көрсе қадері.